어버 한 남이나 예, 정말 좋던 너무. 어버 안 그러면 Korang Thai na di ba? So khulum ka ta ko buk song khulum ka jotto Tripura sa Bangalore tongnai te Tripura hostel tongnai rok mo tini chung deose sokai pika St John's mortuary wo sini takuk Devashis Tripura ni mang ka thirona ni bagai hamai mari ho jotto volunteers rok na special thanks to sini Pohar Elson Hiren kita musuh Hiren Donjoy Jyotirmoy jotono no boroni oron bade ote baki sokpai rokna jotono hambai mari borong at kha thare chubala khani bagi tini chini Devashis Tripura ri langma chonani nangkha jaundice ni karone bo jaundice ni tongani ba sak sak no thike na yang mari bagi bini langma choi tharani nangkha fit ni last moment of bele serious ni bagi so ang koina mu chu ba request khane mu chu jotto Tripura sarok no jodi norok sak hamyang tonghangai kisa sak hamyang kruwo no norok doctor rok naijana ni chai tokdi ba norok sako tamuru gi tong abo na ni chai tokdi last moment jora ta na sing ji ni langwa choi tharani ka tini chini logi tong bini mama daklai gumo bini mama Moniram Tripura bo onek chuba kha logi tong kha jo to kisa khai tini o logi oru ina tini bona chuba man kha tab bini khub dising khanai na ene je bo tamo sanamu ju bini yang te bo tamo no communicate kisa kana ti pise di na Ang anak hamzah kan nai anak helpline nai bai. Ini nai ang bono hamzah. kisa phan ke sagre ki khaya kurang bakang Mana ang biar hamzah kan nai anak helpline nai bai. Ang mana ani bakadar bohor dada na hambai. do agon abo tabuk chungbi dead body hona ni bagi to rang rok pusuk laya hai pada chung disik mansak chung donation relai tong lai potai kisa pusuk ya tong pu naigena kebo help the time na tak jorati chung chuba kha chini MLA sir kol dangsu bo je mansak bini yang te bo chubai roka and chungo main documentation chuba na inka chini inspector Abhijit नहीं हुकन सी Tripura kai Nikhil Devarma sir. का से इंस्पेक्टर निखिल देववर्मा सर चंगो बिनी डॉक्यूमेंटेशन तो मैं बगै बेलाई जो सुबह खा बोर बो फटाफट जिसक मान सा खलाई रहरना ने चाहे तो गई सारे नि बिसंग रहरी खबर न बने हम भाई काम का कोऑपरेशन खलाइमा ने बगै सिने इंस्पेक्टर निखिल सर ना बने हम भाई मारे वहां ताई नासिंगी तंगो जे केव द सुनो सुबाई मान न खते लुकुरक न जतन हम भाई मारे जे सुबा राय रखनो जे किसा मिसा बोन याक्ति माने सुबा राय रखनो जतन हम भाई मारे खाखलाय चंगम दिखेनो kaisa ta kaisa ba chuba lai Thansa sai hang lai dikhena chung Tripura sa thansa ke tongman lai asungno tutono khulumka hambai chibai Tripura sa hambai chung tini orot Agartala ni airport hai chini takuk khithanai Devashis Tripura ni mangkatini asam bagi mafaika logiwo tongobin baba taipong kami ni borok sekarang hambai maru chini azagawo Tripura People Foundation ngai actively samungkai tongnai active members Pohor Tripura Doni Tripura tai Hiren tai belai kotor hambai maru chini bro Dinesh no dia sudin chungno tui dului tongmani and plus sung Devashis no sorry hamyang pun jiwing no medical treatment rogo khairi tangkha but unfortunate sung bono ba chiri narak mandia tini bini langma somo bai chung binin mangkatunyan nogo rohori bin buko senjago senja fariman kha hambai joto Tripura People Foundation ni volunteers Tripura People Foundation ni active members director rokno ang abuno konya mo tungo je kono sak hamya sori hamya jodi fatar hasteo thangai ungi tongkha hangkai merok please sak hamya naijaki and please যদি নরক যে কোনো সাউথ ইন্ডিয়া ও তঙ্গ হুঙ্কাঙ্কা বা Tripura People Foundation এখন করুন্দি এটলিস্ট নন কাই খরকসা বরক গাইড খাই চঙ্গানো মাবা হাকে নংনি ni langmano ba sirin manna na karon tabo chikon rugi no koto borok langma choi thango baba na mo please no sak khamjarong khangkai time no doctor ok nai jeli plus norok thikbabe ke treatment kheri tondi ang Ini kok ni kisung pika angkun semia karon Devashis ni buka tongo tagawa
bo bin busana kamajak mani omoto tai phirogi phaniya bini busla korok ni tongmani busak korok ni tongmani koroksa kamaga tai tek koroksa tongchu so abono to alo so to chung phirogi meya haipeno chung asukno kogri mano je chung kepala je sejak tongmani je kepalni sejak mano chung buruk meya je mandang chung manjak nai abono ne accept makanya engkang kai chung borok thui thangmani no bukhawo naragai bukharagai chung buskanga ma chang nai angkang hai diba tin busa sikala bo thui jakmani bi dukha bo bosai mano kaham keno so ang bin babono tang ta kun kok sna thanglak ang just hambaire nam to ka chini Bangalore tongi chubai honai rokno and hambaire nam tongi chini sar pol dansu tai chini kabangma chubanai rokno kabangma borogaro chikon mikon kotor jotkono milui chubalai tini finally Devashish Tripurani mangkhui Tripura wo sapai kya karon family bonek sukjage tongmani no swaba hakeno chung kaisa baite kaisa chubalai chung buskang bo Tripura sa khansa angai samukhai tonglai hambai